Hola, te doy la bienvenida a nuestra cita semanal en Ashabua. Soy Sandra Benaim, compartiendo vida, y hoy te voy a compartir una respiración cortita, así que por favor, donde sea que estés, cierra tus ojos, siéntate de la manera más cómoda, relaja el cuerpo, siente todo tu cuerpo al tiempo y lo sueltas. Libera hombros, libera el pecho, el abdomen, libera tu rostro. Y empieza a sentir el flujo del aire por tu nariz al inhalar y al exhalar, entrando en un ritmo muy tuyo en esa respiración. Al inhalar, sientes cómo se enfrían tus fosas nasales. Al exhalar, sientes cómo se tibian. Y mientras sigues percibiendo esa temperatura, cuando terminas de inhalar, te dejas fundir en esa pausa antes de la exhalación, y cuando termines de exhalar, te dejas fundir en ese vacío antes de volver a inhalar. Mientras continúas con esta respiración, tal vez escuchas al fondo las olas del mar que van y vienen. Y tú empiezas a hacer ese mismo sonido con tu garganta, como si respiraras por la garganta. El sonido de las olas del mar sale por tu garganta, sin esfuerzo, sin que nada moleste. Y lo sigues haciendo, y cada vez vas haciendo tu respiración más lenta, más profunda, como si ese ritmo te arrullara. Y te permite sentir en cada respiración cómo te sueltas, te dejas ir. Una respiración simple, pero muy poderosa, que te revitaliza, que llega a cada rincón de ti. Y permaneces sintiendo ese fluir de la respiración en ti, como las olas del mar que van y vienen. La calma en tu interior. Y muy lentamente empieza a abrir tus ojos. Y manteniendo esa respiración en calma, esa profundidad en tu interior, regresas a lo que estabas haciendo, y yo te deseo que sigas teniendo un maravilloso día. Soy Sandra Benaim, compartiendo vida.